absolutos, 2 series. En esta primera serie, perdón, vamos a buscar esta serie, aquí está. Por la calle 2, el Portamiñá Lugo, perdón, por la calle 1, Portamiñá Lugo, calle 2, Nación Arteixo. Perdón, disculpen, esta serie tenemos en la calle 3 al Club del Mar, la primera serie, calle 3, Club del Mar, calle 4, Fluvial de Lugo, calle 5, Natación Coruña, calle 6, Vigo Rías Baixas y calle 7, Natación Redondela. Estamos en la última prueba de hoy, tercera jornada de los campeonatos gallegos Open absolutos junior infantil de la Federación Gallega de Natación. Primera serie del relevo femenino, el 4x100 absoluto, nadando en la calle 3, Club del Mar, con Paula Chans, calle 4, Fluvial de Lugo, calle 5, Natación Coruña, Diana Coruña, calle 6, Rías Baixas, Victoria Calabresi, calle 7, Redondela, Constable La Curcha. Entrega en primera posición el Fluvial de Lugo, Ana Fernadas. La segunda nadadora del Fluvial es Alba Franco. Segunda nadadora del Club del Mar, Nerea Alvite. Segunda del Fluvial Alba, acabo de decir. Segunda de Coruña, Andrea Corral. Laura González de Rías Baixas y Julia Alfaya en Redondela. En la calle 4, el Fluvial de Lugo, dominando, destacadas. El segundo relevo de los 4x100. Vamos a ver su marca, porque podría estar cerca de alguno de los equipos integrantes de la segunda serie. Sale la tercera revista Susana Ibáñez. Sale también en la calle 3, Lucía Cañete del Club del Mar. En la 5, María Iglesias, Natación Coruña. En la 6, Nina Rodríguez, Rías Baixas. Y la 7, Lucía González, Redondela. Última posta para los 5 equipos. Continúa en la calle 4 primera, sale la cuarta revista, Lara Vázquez Villasante. En primer lugar del Fluvial. En la calle 3 es Ana Veiga, del Club del Mar. Irene Martínez de Natación Coruña, Malena Iglesias de Rías Baixas y Antía Collato de Redondela. Las cuartas revistas de los 5 equipos en la competición en esta primera serie de 4x100 libres femenino absolutos.
Últimos metros para esta primera serie de 4 por 100 libres femenino absoluto. Fluvial primero. Perdón, sí, Fluvial primero. Segundo Club del Mar.